Афӕдзы мидӕг нӕ къӕлиндартыл цы бӕрӕгбонтӕ нысангонд цӕуынц, уыдоны хсӕн уӕлдай ирддӕр ӕмӕ аивдӕр бӕрӕгбоныл нымад цӕуы ӕстӕм мартъи, сылгоймаджы дунеон бон. Афтӕ баззад абоны онг ӕмӕ йӕм нӕ ахаст у ӕнӕивгӕ. Ацы уалдзыгон хурбон сылгоймӕгтӕ райсынц иуыл хъармдӕр ӕмӕ уарзӕгойдӕр арфӕтӕ. Йӕ коллективы архайӕг сылгоймӕгтӕн ӕмӕ уыдоны номӕй ӕгас республикӕйы сылгоймӕгтӕн йӕхи ӕмӕ депутатон корпусы номӕй раарфӕ кодта парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан. Ацы рӕсугъд бӕрӕгбон ирд ӕвдисӕн у сылгоймаджы рӕсугъд бакастмӕ аив удыгъӕдӕн, узӕлгӕ ахастмӕ рӕвдаугӕ цӕстӕнгасӕн. Ацы ӕнӕаргъ миниуджытӕ сты цардмӕ разӕнгардгӕнӕг, бинонты хсӕн хъӕрмуддзинад тауӕг, национ культурӕмӕ традицитӕ парахатгӕнӕг. Ныртӕккӕ сылгоймаг алкӕцы фӕдыздӕхӕны дӕр ӕвдисы йӕ интеллектуалон ӕмӕ сфӕлдыстадон потенциал, ӕмӕ фидарӕй зӕгъӕн ис, кӕй йын ис стыр ӕнтыст ӕмӕ раппӕлинаг фӕстиуӕг. Бузныг уын уӕ куыстуарзондзинад, уӕ цардзонындзинад, оптимизм ӕмӕ лӕджымсӕрдзинады тыххӕй. Сӕххӕст уӕт уӕ фӕндтӕ ӕмӕ кӕддӕриддӕр ут рӕсугъддзинад хӕссӕг нӕ цардмӕ, дзырдӕуы арфӕйы фыстӕджы. Куыд зонӕм, ӕрӕджы дыккаг тур президентон ӕвзӕрстытӕ уагъд ӕрцыд Абхазы Республикӕйы. Уырдӕм нӕ делегацион хуынд ӕрцыдысты хъусдарджытӕй. Зылдысты ӕвзарӕн фадгуыты ӕмбӕлдысты адӕмимӕ. Фыццаг туры рӕстӕджы цы фембӕлд уыд сӕ абхазаг коллегӕ Абхазы парламенты сӕрдар Лаша Ашубаимӕ. Дыккаг тур ӕвзӕрстыты фӕстӕ сӕ райста йӕхӕдӕг ног сывзӕрст президент Бадра Гумба. Нӕ делегацийы уӕнгтӕн хицӕн фембӕлдтытӕ уыд сӕ профилон комитеттимӕ, дзырд цыд ӕмкуысткӕнынад, закъондӕттынадон архайд ӕмӕ къорд ӕндӕр фарстытыл. Уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, нӕ делегацийы сконды кӕй уыдысты ӕддагон политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон ахӕсты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Дриаты Заза, сӕудӕджерад арӕзтад, транспорт ӕмӕ ӕрдзон ресурсты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Сланты Иван ӕмӕ закъондзинад, закъондӕттынад ӕмӕ бынӕттон хӕдразамынады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдары хӕдивӕг Гаглойты Алан. Тынг хорз нӕ райстой, хуыздӕр скӕнӕн. Олеги дӕр нӕ зыдтой, Бродский народ, Бродский народ. Йӕ фыццаг бонӕй йӕ фӕстаг боны онг ссыдыстӕм. Уӕдмӕ нын иуылдӕр уыдис полное внимание. Мӕнӕ мӕхи дыууӕ сӕстӕ федтусӕгӕй дӕр нӕм сыхуызӕн отношение нӕм ид кӕнын чи уый. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, ӕвшы къормохӕстытӕ се ирон лӕппутӕ бакуыстой сӕмӕй нӕм офтӕ относиться кӕной ӕвшы лӕппутӕн. Госмаджы чи уыдон сӕрӕнгон бирӕ чи нал джидунтӕ кӕмысты дзӕнӕты подат. Ӕвдун фӕрсынӕм Иисусе Бродский отношение ӕмӕ сӕм 92 годы нӕхи лӕппутӕ ныччыдысты, сӕ тых сӕ бонӕй сын баххуыс кодтой, куыд сӕ бон уыди, афтӕмӕ. Йӕдӕй фӕстӕмӕ. Уый размӕ дӕр уыди Иисусе теплый отношение, фӕлӕ мӕнӕ ирын куыд баххӕст кодта 92 годы нӕ хайад Шройста Хуссар Ирыстоны Отечественная война, иннӕтӕн ну Великий Отечественный. Это Отечественный. Фыццаг хатт куыд стӕм, нӕ бакодтой Гудауты музеймӕ. Мӕнӕн фенын кодтой афтӕ сӕ лӕппутӕ кӕм чи амарди, хӕст уыцы лӕппутӕн афтӕ тынг интересный музей у, даже ардзинбанджы стол дӕр йӕ подписьтӕ уыцы стол, йӕ рабочий стол дӕр, йӕ сорочка ис, нӕхи лӕппуты нывтӕ дӕр ис, уым чи амарди, уыцы лӕппуты нывтӕ дӕр ис. Мӕнӕн стекшилыстам ӕмӕ йӕ хистӕр сылгоймаг. Дам, овдӕн дам кӕд уӕ бунӕдмӕ дам иовдӕр лосуд. Ма дыккаг хатт куы ӕд разур-базур ссардтон овдӕн, миаластам, не миаластам овдӕн. Мӕм базырдта, уым прикреплённый нӕм кӕсы коллега уыди, уый йӕм базырдта, афтӕ. Мӕнӕ дам чъибы ӕрсыдысты лӕппутӕм, а фырсинӕй сфӕлдайтой нал зыдта. Йӕ сӕссыгтӕ кӕуын райдыдта фырсинӕй. Музеймӕ сӕ хъуыдис, нӕ? Музеймӕ сӕ хъуыди. Афтӕ сӕ лӕппуты нывтӕ кӕм сты, уым авдӕнимӕ тырыса бамбӕрзтой афтӕ. Дам ирон лӕппутӕ кӕм сты, уый сурдам ӕй тугӕвӕрджынӕн здӕровдӕн. Избирательный участокты иу где-то 20 уыдыстӕм, ӕджирон дӕр мах нарушений нӕ федтам. Маршы дӕр уыди, мӕнӕ сын праздничный настроение уыди, адӕм сыдысты. Мӕнӕ обычно махмӕ куыд вӕййын байдал вибурты рӕстӕджы ӕддейӕ скъолайы кӕртты кодтой, ныхӕстӕ кодтой, обычно ӕртымбылвӕн чусӕг бонмӕ кӕрӕдзи фенын байдайынц. Дыккаг бон нын хъуамӕ встреча уыдаид вновь избранный президентимӕ, иды. Цӕмӕй ӕз поздравлять кӕнӕм, йе штабы лициге. Меня пресс-секретарь базырдтой афтӕ, мӕнӕ делегация Южной Осетии хочет с вами встретиться, поздравить. Дыууӕ сахат нӕ суделят кодта афтӕ спокойно. Тыхджын хорз адӕймаг афтӕ йӕ бакастмӕ гӕсгӕ дӕр мӕ ныхасмӕ дӕр у. Сӕхи загъд Абхазӕй цы загъда, уындап абхазский воспитан. Социалон политикӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фӕдыл парламентон комитеты боны фӕткы лӕууыд Стыр Леуахийы уавӕр. Цӕугӕдон кӕцы у нӕ горӕты символ ӕмӕ зӕгъӕн ис ӕрдзон хӕзна, нал тых кӕны адӕймаджы ӕгъатыр ахастыл. Парламентон комитеты сӕрдар Плиты Алыксандр комитетмӕ фӕхуындуӕвджыты хъусдард аздӕхта ацы проблемӕмӕ. Фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ цыл цӕугӕдоны былтыл хъомыл кодта нӕ горӕт, уымӕ абон кӕстӕр кар кӕсынц тигъмӕ. Цӕмӕн? Хистӕр кары ӕгъатыр ӕмӕ уӕлдайаг ахаста хусагӕн. Раздӕр афтӕ Леохидом яхичинӕннотыйдом чедоргахын. И сейчас целое поколение, с 9-го года выросло целое поколение, которое не купается в Лиахве. Шаман Витхайм, Шедик катастрофа, условно столько безусловно, защита государства вот в погоне за всем этим мы, можно сказать, создали экологическую проблему, достаточно серьезную. И сама экосистема нашей главной водной артерии, она в плачевном состоянии. Поэтому и люди туда не ходят, поэтому люди не купаются. Безусловно, это и дробилки, которые на русле находятся, несколько дробилок. В Джаве тоже нет канализационной системы. Дальше проблему создают вот эти мойки, которые расположены близко к руслу. То есть вся экосистема разрушается. Надо понимать, что не только там рыба не водится или там исчезает рыба. Там исчезает все, что начиная с микроорганизмов и заканчивая рыбой. И я хочу, чтобы мы обозначили вот эти шаги, которые в последующем будут решать эту проблему. Уӕд ацы проблемӕ ногдзинад нӕу нӕ компетентон службӕтӕн, дзырдтой ӕмӕ дзурынц абоны онг дӕр, фӕлӕ дур зӕгъдзӕ, зӕгъгӕ, уымӕй уӕззауыл не схӕццӕ, фӕзӕгъынц. Это категорически недопустимо, но здесь один момент. Даже буквально те недавние объекты, которые были введены в эксплуатацию нашим государством, да, ну, в частности, раз вот мы говорим, начиная с поселка Дзау, вот эти многоквартирные дома. Мы говорим о Лиахва, но другие реки не в лучшем состоянии. Возьмем в Знаурском, в Знауре тоже сделали многоквартирные дома. Там были предусмотрены очистные сооружения, но, к сожалению, эти очистные ни в одном, ни в другом месте они нигде не работают. Так же, как и в целом по всей длине реки Лиахва, возьмем ближе к городу, это Солнечный микрорайон. В Солнечном микрорайоне 2 раза, значит, на моей памяти ремонтировали, вводили в эксплуатацию вот эти очистные сооружения. Они не работают. В конце города они не функционируют. То есть, по большому счету, те более-менее новые объекты, которые вводились в те периоды, когда мы понимали важность защиты вот этой реки, они вообще никогда не функционировали, скажем так. То есть деньги тратятся, эффект нулевой. Что же касается, это я имею в виду государственный подход, да, вот такой у нас. Ну и, конечно же, смотря на все это, частные жители этих населенных пунктов тоже уже за правило взяли. И мы со своей стороны много раз пытались каким-то образом повлиять даже на этих жителей, да? Но здесь этот подход должен быть комплексный. Санитарная служба у меня компетенция в каких-то определенных вещах. Сельсоветы, есть участковые и так далее, и так далее, да, которые на месте, когда видят нарушения, уже должны как-то реагировать. Вот. Мы обычно там, где не канализовано, у нас все районы практически не канализованы или частично канализованы. Это не означает, чтобы все трубы спускались в реку. Да? Это означает, что в границах своей территории они должны соответствующим образом вот эти выгребные ямы делать. Вот. Ну и, конечно же, ближе к городу тоже мы видим, да, что одамса канализационный труба, на основную дунма. Нужна комплексная работа всех, потому что мы акты составляем, например, направляем их в правоохранительные органы. Ну а там какая дальше работа. И регулярно в правительство пишем, каждый год несколько раз, и в правоохранительные органы тоже обращаемся насчет того, чтобы изъять эти карьеры из русел рек и перенести их в более подходящие условия. Генералон прокуратурӕйӕн ацы хъуыддагӕн ис иу фӕрӕз барадон фӕтк. Ӕнӕ ацы карз мадзӕлттӕй уавӕр нӕ фӕивдзӕн. Тӕссаг у дон зӕххы бын ссара хъуызӕн бынӕттӕ ӕмӕ фесӕфа бынтондӕр. Согласны, что нужно решать вопрос, непосредственно связанный о переносе с этих дробильных установок. Но дробильные установки и экологическая ситуация с, непосредственно с рекой, они, это, она там процентов 20, ладно, сейчас там дробильная установка. То основной вред это наносят непосредственно сброс нечистот, да. Ладно, понятно, канализационные воды, это одно, но сейчас вы сами правильно отметили, основной вред, он наносится химическими веществами, которые используются во время стирки в стиральных машинах, вот непосредственно мойка вот этого всего, автотранспортных средств. Это при этом используется агрессивная химия, я бы так сказал. Я думаю, в этом году мы сможем этот вопрос добить до конца. Экологическая экспертиза непосредственно положен. Состояние и ущерб на сегодняшний день уже и, соответственно, пути исправления, как нам это все решать. Ну, да, да. Потому что дробильными установками они материал, который песчано-гравийную смесь, которая изымается для непосредственной деятельности вот этих дробильных установок. Русло, я хоть так, естественно, это подмывает и русло, русло не подмывает. Может быть угроза того, что да. И вот это все нужно исследовать, там солидные денежные средства нужны для проведения этой экспертизы, но мы занимаемся этим вопросом, я думаю, в этом году летом она нам будет возможность так, так проведем экспертизу и уже, соответственно, будем предлагать правительству принимать какие-то определенные конкретные меры. Фала интернета шудува много квартирни удундаршавч прямо охима удунано второсту унцистернота дастарна. Мана ивозмо максимум стем же ошаван таничерда нолџи кадам фандџ природома шаво леохи белтна идарошаван таноли офтамо коичто мана прямо леохима сохтуй фала виум дар сахинол фалоин канч одога я фабндар камая карат кохайдар нолошавч. Иуолдар стасав. Манавидар муш захата мохан дустут наюдундар кайдар захатаст варстаст удундар олели охи белдару кусук кой кайдар. Мякеда кусук охта. Охта маш. Эрен махил дежурем надо переходить на горные места на самой вот канаму. Менамич же эмулте дробилка кусе или горный массы. Далее фендот синагуре арестаме финтекнер лостаме видер местный Мы видим, это где-то 60 тысяч кубометров мы вот таким методом сделали. Река остается уже 3 года неприкосновенной. Мана 6 Мана 6 километров. Ну, у меня хо is шедар нормата, не как разрабатывать карьер, шедар та бентон файт кан видер росна фа. Надо надо сделать так, чтобы соблюдали. Мана мох бозорундистама, насавелатато бозоҷисте надунай. Насавелатато бозорундисте экологический катастрофа имидак. Ма каман зе уже мана витхе зарани дар витхе зохту. Два и поколение уже фесафта, муш свелата, уже уж дума никуда хастисте. Ма маноџи шас поколение кома фесафта, шамай свелата. Шауй са родной дума ма умсахи хотя бы ной. Ленигорский район, соростуй очистной там, мана в рамках инвестпрограммы сецакуту ибондар нескостуй. Зекудзуловтаме район. Баланс нест утхемасен штатные единицы танай, шамай мздисуй ма соответствующие реагенты, специальные химия, там бойдо шамай хави переработку кануй ма. Мох сотни миллионов на недаром бойдо мошховат мидаг масты фарсаг най кусенч, най кусенч ма. Мана генеральный прокурор мис на соответствующий форстудун сахи фодыгл сферой. Я думаю, и правительству будет попроще вот эти вопросы регулировать. И если мы новую инвестпрограмму готовим, то надо это закладывать уже В общих масштабах, а не вот в частном каком-то случае. Я приятно удивлена тому, что многие чиновники в курсе того, что происходит. Вот об этой точке над купальней в Джаве мы знали, да, хотели сегодня об этом говорить. Если, допустим, я не знаю, хорошо, что здесь медики присутствуют, и можно недолго рассказывать о том, что когда стоки попадают в холодную воду, да, они не очень опасны именно в этот момент, но ребенок принесет эту грязь на коже или домой. Проглотит просто. Или проглотит. Или эта вода в конце концов дойдет до нашего озера, которое у нас несколько лет не работает, и там уже в теплой воде размножится эта флора, и это будет ужас, с которым мы никогда не справимся. Или, ну, может быть, справимся, но с трудом. Проблема журам фала розмаджос дигчна ябеноте зои ужир кадарма журам ябеноте зои оше проблема мана дробил кот тхайда роше лицензиоте тхай юта сорозен чинатана сорозен бойо жуйда рофта айма ჯისხუ მანა კომპეტენტი ურგორთა например პროკურატურა ხომასა პროვერკო ქანუი ოზი ოზმასო ხომა ლიცენზიოთა ნუ ენ ქჯრტომრდა ბუნ იეტა დონჯენა ქუსე ინათა და სკულ просто сезон на მაითხაინა კუსინჯ და როთო ინათა და იულ და სკულში უითხაილა ვენჩუ მაითხაინა კუსინჯ და უითხაიკინა კუსინჯ მას ლიცენზიოთა просто сезон на მაითხაინა კუსინჯ მა უმინამა ჟო უმინამა დუნებელთა ბოხნკუტი ნიჩი ნიკოლჯე ნიშოლ უოხტუი დურჯე ნიკოლოს სორჯინა ჰაუშე მომენტა ყავერ კასენს ირუზნო ჩოლოს ჯურა ჟიმა მაჯ როზმა ნიშინა შენ Комитеты сӕрдар ӕнӕмӕнгыл банымадта Дзауы канализацион системӕйы фарста скъуыддзаг кӕнын ӕмӕ дурцъӕлгӕнӕн объекттӕ фӕфӕсфӕддӕр кӕнын. Мне кажется, что наиболее важное направление, безусловно, это сам поселок Джава и вокруг вот эти объекты, которые скидывают в русло Большой Ряхвы вот, нечистоты. И одна из главных, и если эту не решить, эту проблему, тогда проблема не решится. То есть мы будем настаивать, чтобы в 26:30, чтобы мы внесли предложение о централизации, канализационной централизации самого поселка Джава. Если мы эту проблему сможем решить, мы сможем решить наполовину эту проблему. И предварительно, чтобы мы проговорили эту ситуацию с исполнительной властью. Второе, что вот эти мелкие объекты, которые есть, я думаю, Григорий Львович, есть на самом деле документы, есть законы, где четко прописано, и вам, комитету, этот закон у вас есть. Фӕндон бахастӕуыд сӕрмагонд къамис саразын компетентон службӕты сконды ацы фарстыты фӕдыл. Домдӕуыд, цӕмӕй адӕм хуыздӕр зонгӕ уой ӕрдзхъахъхъӕнынады закъӕттимӕ. Науӕд нӕ ахастӕй фесафдзыстӕм нӕ алӕмӕттаг ӕрдз нӕхӕдӕг.